Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, hari ini kita mau makan nasi padang guys. Ini dia nasi padang guys. Apakah sayurnya guys? Ini dia guys. Ikan nila panggang guys. Ini daun singkong guys. Oke guys. Apa mahal sedikit. Ini sambal tahu hijaunya guys. Oke guys, kita mulai makan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqana wa qina adzabannar. Amin. Oke, kita mulai guys. Mantap guys. Nasi padang mantap guys. Ini kan guys. Apa guys? Mantap guys. Mantap guys. Nasi padangnya. Mana-mana nasi padang ini guys. Mudah dijumpai guys. Di setiap pelosok-pelosok guys. Khususnya di kota-kota ataupun di kota-kota kecil guys. Tapi guys, kita minum dulu guys. Mantap guys. Ini mukanya guys. Kepala nila bakar guys. Mantap. Cobain nih guys. Makan nasi padang guys. Betul-betul nikmat guys. Guys, ini anak saya guys, makan ini nggak boleh, nanti nunggu besar ya. Ini anak saya guys. Mantap. Sambalnya guys. Jangan ini dah.
Ngantuk guys. Hmm. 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 Siapa namanya? Namanya Kenji. Ya Allah ya. Hmm. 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 Mantap. Hmm. Mantap guys. Bang, bang. Gimana guys? Saya agak mau makan guys. Apa? Hmm? Sayang anak ini guys. Istrinya repot. Hmm. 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 Nah, ini dinampak-nampakkan. Ini sih anaknya. Ini guys. Malam guys. Gue punya anak. Males gitu guys. Ini guys, habis guys. Makanan kita hari ini sudah habis guys. Minum di sini. Oke guys. Minum kita guys. Ini guys. Ya. Oke, kita makan pisangnya guys. Kamera pisangnya. Ini pisang Ambon guys. Ini kita makan pisang dulu untuk cuci mulut guys. Adik kecil ini mau makan pisang deh guys. Nih guys. Ada. Angkatlah. Ada ini mau makan guys. Bang. Banyak kali tuh. Berapa menit? 10. Oke guys.
Sekian video dari saya guys. Mudah-mudahan bermanfaat. Ikuti terus video saya karena channel. Jangan lupa like and comment dan subscribe guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.